tab neeg tau nyab tub nkeeg. Txheej thaud ces muaj ib niam txiv, muaj ib tug me tub xwb lauj. Ces hlub hlub tus me tub lauj, ib puas tsav yam ces txhawj zias rau tus me tub xwb, txhawm zias rau tus me tub xwb lauj. Ces tus me tub hlob tiav hluas nraug ces coj tus me tub mus xaiv nyab os. Ces tus me tub tias, Niam thiab txiv, es neb ua tus xaiv rau kuv los cia kuv mus xaiv kuv no ces tus niam tias, Me tub, koj mus xaiv koj mog, tau tus zoo los yog koj muaj hmoo, tau tus phem los yog koj muaj hmoo, koj tsis muaj hmoo mog. Ho leej txiv ces tsis kam lawm, leej txiv tias, Tsis tau na, yuav nyab los tab cuab tab yig mas yuav yog kuv tus ua txiv no xaiv rau koj no ces leej txiv ua tawv tawv rau ob niam tub ces cia leej txiv coj ob niam tub mus xaiv nyab lauj. Mus xaiv xaiv nyab txog puag pem ib lub zos nyob puag tom hav zoov ntim su zias mus mas ib hnub mas khiav tiag tiag thiaj mus tshwm. Mus mas dhau plaub tsib lub hav zoov nuj txeeg, mas ntsuab yam li les os, nag huab nag cua mas poob ti tauj xwb. Rau qhov cov xyoob ntoo no mas loj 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 mas tuaj pw tawm xwb, hmo ntuj mas chim dawb pwb paug rau qhov txhia qhov chaw, cuag muaj poj ntxoog xwb. Ces mus txog ces leej txiv mus sab laj rau cov kwv tij tom lub zos tod, cov kwv tij Hmoob tod. Ces lawv nrhiav tau ib tug ntxhais, nws kuj, thaum nws nrog nws niam txiv nyob ces nws kuj nquag thiab kuj tsis txiaj kawg, kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg. Ces lawv nrhiav tau los ces peb niam txiv tub ntawd txawm yuav coj los ua nyab ces yuav coj los txog ib ntus cas tus nyab tub tub nkeeg li lauj, tub nkeeg tiag tiag os. Noj mov los tseem kom tus tub nqa mus rau saum txaj mas noj, yuav da dej los tseem kom tus tub nrhiav khaub ncaws los tib si, mus kwv dej los tib si, rhaub dej rau da tib si mas thiaj da, yog tsis ua npaum li ntawd mas cia li pw tsw tsw kauv xwb yeej tsis da dej li. Tsis sawv los cub ib pluag mov pub niam pog noj li lauj. Ces nyob nyob ces tus tub thiab tus nyab nkawd ho muaj ib tug me nyuam thiab lauj. Ces leej niam thev tsis tau, leej niam pog thev tsis tau ces leej niam pog hais rau leej txiv tias, Ab koj txiv, thaum kuv twb kom me tub mus xaiv me tub es koj cem cem wb niam tub es koj mus xaiv tej tug nyab tub nkeeg luaj no yuav ua li cas, es wb yuav ua cas suab kaum wb lub neej no ces leej txiv txawm teb hais tias, Tsis ntshai li os, tub nkeeg los nyaj ib ntsis nkawd muaj me tub me nyuam ces nkawd yuav ntshaw ub ntshaw no ces yeej yuav xyaum nquag. Muaj tus me nyuam thib ib los haj yam tub nkeeg tsis da dej rau me nyuam li, me nyuam quaj noj mis twb yuav luag tsis nrhiav mis me nyuam noj. Muaj tus me nyuam thib ob los yeej tub nkeeg ib yam ces ob niam txiv thev tsis tau ces muab nkawd nqis tsev lauj. Muab nkawd nqis tsev ces nkawd txom txom nyem ces nkawd niaj hnub tuaj nqa niam pog tej taws mus rauv, nqa niam pog tej lauj kaub mus ua mov noj, nqa niam pog tej txhuv mus noj xwb tsis mus tev li lauj. Tub nkeeg tiag tiag lauj, pw li pw xwb lauj. Tub nkeeg cuag cov neeg puag txheej thaud tej laus cav cav tias cov neeg quav yeeb ntawd na. Tub nkeeg npaum li ntawd xwb ces ob tsis tsheej neeg. Ces thaum kawg ces ob niam txiv ntawd txom txom nyem ces ob niam txiv laus tag nkawd tiam neej ces nkawd dua nkawd toj lawm ces ob niam txiv, ob niam tub thiab niag nyab nkawd txom txom nyem muaj ob tug me nyuam ces ob tug me nyuam niaj hnub mus ua zog. Lawv lub neej ces qhov chaw suab kaum ces cia li ua li luag tej laus hais os, cia suab kaum lawv lub ntees ces luaj li no ntees qaib ntees npua xwb no ces cia suab kaum los li no. Ces zaj dab neeg no qhia hais tias kom peb txhob no yuam peb tej me nyuam mus yuav tej tus raws li peb nyiam, tsam tau lawv lub neej tsis zoo ces lawv saib lawv xyuas lawv ho pheej hmoo thiab. Tau tus zoo no los muaj hmoo haj yam zoo, tau tus tsis zoo no los peb mam li sib qhuab sib qhia rau. Ces zaj dab neeg no los twb li no lawm.